Ovy'a la calavera una la cementerio he'i mba'e ikatu ajapomi he'i. Ha calculando ovy'a ika'aru ha tasẽramo okápe ha peteĩ primero oguápe amondýita he'i. Ha ocalcula calavera mba'épa ikatu ojapo la omondýi hag̃ua. Ha upéi otopáta vy'a he'i aikuaáma primero oguápe ajerure gua'úta cigarrillo omondýi hag̃ua. Oguapy la calavera oĩ oĩ 25 minutos oĩma oĩ ndoapareséima. Media hora ohasa ndoapareséi. Hasýpe upéi ohecha peteĩ ovava ou peteĩ oka'úva por lo menos. Ovava ou hasýpe og̃uahẽ hendápe og̃uahẽmbaite la calavera rendápe la tipo ha ojerure calavera chupe la cigarrillo. Nderekói amigo peteĩ cigarrillo he'i chupe la calavera. Areko he'i chupe la oka'úva ome'ẽ chupe ha opita calavera. La tipo oma'ẽse, oma'ẽse ha oextraña la nde rakue kuaa noñemondýi che he'i ipy'apýpe. Mba'e la imundo he'i. Ajerurevéta chupe otro vez ikatu oñemondýi che he'i calavera. Ha ojerure jey la otro cigarrillo la calavera nde ikatu ome'ẽve chéve otro he'i chupe. Osẽ he'i chupe la oka'úva. Che amigo, amigo ame'ẽvéta ndéve la otro cigarrillo pero ejehejákena péa che amigo ñandejukátama pirúi he'i chupe.